ia vi ia le tua fatalo fatu ma fa felo ia tu ile suafa manu malo lo tatou wali ono se avano le lei ia le ngata foi lea o se aso manuia o whapinao na whamanuia ma iai le tua ma whaupopo fo ili le yaso i loto soifua ma sa wola fa iai o na sila mai va yatu tatou wheloa i foi ili nei foi por kalame fea lava le tafa le rolangi o loo e sila mai iai ma mai moa mai iai ia e o fo lofa atu fata lofa atu ave ia le suafa manu malo Yesu e fai mo lima o te fa feilo e tuai ile pa ia male mamalu o le au fa fonga malo so i fo maua malo fo ile langi e ma se fata lofa i au na te tofi le tua fai ona maua le nei ava noa e fata unu ina i fo ile nei fo i por kalame le nei vahengo le aso o te tonu lava o loo whapena o na tātou tau whemenuia i le tau singa alofa la tātou tamau le langi o whaiei o na tātou fisil whai le nei aso ia o lele nganga whawhitai le tua na talo anga le lei atu le tua so se vaenga o le kelope o lo e mahua mai ai le nei polkaranga ia o whalofa atu wa fo ia tātou whainga fuafuanga o tātou whainga Filifiliga o lo tātou Filifiliga i le aso ma le aso whametala lava i le poto o Solomona o alava me uma o tātou whaia o tonu i o tātou manatu e au noa ma le atua ia o te teitonu ia o le ale tau nuu i se le lei a le tala le tuspa ia whamai le poto o Solomona whaalangolango i le tua, whatuatua i le tua. Ai leo lo tātou lava ata mai. E sere tā ua, o lo tātou whaalangolango ma whatuatua i le tua. Whatuatua na i lo tātou ata mai. Ai se i wheta lai mai le tua, ia ma whatulanga i le tua lo tātou te iala. Ina ia manuia lo tātou wata iau. O le por kalame lai le yaso le au tele no le tusia Mataio lo Mataupu e luas fumentas o ina lo yai le tala o le malanga Mataupu Yesu i Jerusalema o me wa fetela yatu Yesu i lo na uso o mai na o ile ai le lumana lo te mawai le asini o lo no i le fitaula ingo wala ia ono lua te tala mai lea o ai e whaifo ia te o lua e o lua whai ia i mana o iai le le. Au te taritonu e sila fia e le atua lo tātou wata e au. Wa fo ini e tātou fuafuanga e whai. O le tala le tuspa ia i le aise me lilo i le atua. Whaaftai la i le tala leo lo whaamitala le tuspa ia na sila fia ma mau e Yesu. Le asini lai lumanai. E mana o mia i le rii ina i e teitei mai. Wha mai le tala le tuspa ia o loo noa tia i le ala o lono winga. Wha me tala le upu noa tia o lono winga. Wa le aisi ama noa e sa o loto ai. O lono winga i no noa wha solo atoa. O le po ma le ao luas fuma le whai tu la fitu aso o le vai aso. Wa le aisi ama noa se ie vai le asini. Le lau feta lai Yesu wha mai ia lua o ile ai nai lumana. Lua te mau ai le asini. Nai no tia o ai e whaifo ia te o lua. Ia lua whai ai. E mena o iai le le. Ona te tala mai lea matu ina mai ia te o lua whaafitai ona o le whetalai ngā Yesu. O lo o iai le mana. O te tonu wai i lātou e ona le asini lea. A o le Taimi na whaalongo ai i le upu a le toa lua lea. Lea na oma le whiau a Yesu. E ta tala mai le asini ma au mai. Whamai ona lātou tu wina mai lea. O
le manu le fa mai le tus pa iolo ono noa le fitau la inga wala. O tātou la ua tātou malama ni lei. I le whaata le o lo whaamatala i tus pa ia. O mai o lai no tia i le ala. E tai pei ale asini le mo me o company fo ie whaia la tu ta vale rent. E te sau rent le ta vale ona e alu lea. Whao ngā le ta vale. E te ta whao ai. E whaieni au whataunga. Whaieni au fuafuanga. Masani o leolanga le nei a umalea. O nei toi alu le toi momoli le ta vale. I le whale ta vale po le ona le ta vale. O le tūlanga le nasa iei le asini le fitaura ingo ala lea. Sānu noa i luas fumar whai tūla. O ai la tangata whi mala ngai i le fitaura ingo ala lea. E la tau te whao ngā ina i le manu lea tūlou. E whao ngā e whai ei a la tau whatauma. O ai fo i wafia tau nui o la tau a inga wala ngona le vai vai. I a la tau te malanga i le asini. A umana whao ngā o na toi momoli mai le i. Sa la tau whao ngā ina la le asini e pe o le tāwali rent. O te tari tonu o le mele sa matua le ai e siava noa o le manu le e alua i eva pe ta whao. Le ti o whamatala le tuspa ia. Whamai uanua tia i le ala o lono winga. E matua le ai e siava noa o le asini. Sei ta tala ai sei fasa loto. O te tonu e whapenale soifuanga le nei o lo e soifua ma o wolai. O le tangata e matua au noa ma le atua i lona soifuanga. E noa tia e sei tia. So se tangata e au noa ai ma le atua. E le to iai sona saulotonga. Le Leauanae lona Mataupu sifuru iwa ma le sifuru. Fa mai le tala le tuspa ia. Na sau satani e fasi nga oi ma whaumatia. Le asini lea. Le ai siava noa lona winga. E whau ngā i tangata i le lua sifuru ma le whai tūra. Le ai si saulotonga. No noa ai ai i. O le ale i unga o lana tautua. Tulou e mati ai ai le ala. E le iso na wha moe e sa loto ai. Ai le whai upa si fulu wha mai. Whetalai e sua ua usau i le i autou maua le ola. Maua atili ai lava. O le whai upu la le si fulu le tali ai le whai upa iwa. Le ta fili sa noa ai sa tani i le o langa o le tele o tangata. Le ai se sa o lotonga mai i meo le o langa le nei. Polonga fa solo atoa. O le atua tu vale. O le le mautonu. O mea tutupu i le o langa le nei. O le o whaima whaafati ata mai. E le ngata o to tonu o a inga. Ai le ngata i lea. O so tangata o alu ese ma le atua, ele o i le atua na whai ngā Filifiliga. O a foi tu tonu e ka le sia o iei ni whiwai vai a inga. O iei ni whai tu au, pe iei ni whai keni. Mani mea tu tupu o taua ma misa. O na o mafutanga tu whatasi. O lea ua whaata mai i. Ile ngā luenga le asini lea na whai ano noa ile lua sifuru ma le whai tūra. Whai mai le whamitalanga le tuspa ia ua noa tia o lono winga. Ua matua le ai masiava noa e sao loto ai. O e whaafonga fo ili nei pol kalami. Tu lou lau whaafonga anga. Le ai e
o te lea o ia lo pa ia malo mamanu. E sa o lele au whainga Filifiliga. Ai tau ia o se tau whangu. Tau ia o se whaamanatu. Le upu masani e lea o ia e lau pua tama whainga. E le ai fai sa ua matonu. I le nei por kalame. O te tala noa ai. I lo pa ia malo mamanu. E tawia o se longo tā. O te fisoaswani e tuai. Ai le ngate lea o le nei por kalame o ta ua o le Taimi o whainga Filifiliga. Whamaili mo le maua le tus pa ia whetalai Yesu. Ia lua o ile ai o lumanai. O ai e whaifo au mai. E le mana o le tua e sui lo tūlanga. E sui lau ngā wenga. A le whirangalo le tua ina ia sui lo tātou vala wina. Sa whaongala e le larolangi ia le manu le atulau. Sa whaia ia latou pisinisi. Ale la o mana o Yesu e mai na te whaonga ina. E te mi whai pisinisi e le larolangi i lau soifua malo wola. Ai whaafitai o le o sui le whaonga ina. Sa ti e le larolangi. Ale wa mai. O lea le ahalu ele malanga whatupu a Yesu i Jerusalema. E tasi alona e se senga. Wa mai ina ua te ele li le asini. Wa lato fofola o lato ofu i le ala. Sala la lala au ai fofola i le ala. Ti ele li le asini. Ai savali le asini mea le. Tātou tele i o mai i le atua matalia le whaoletanga sa tātou sāpa vali. I mea matuitui ma mea o ona ma mea ti ngā, mea patu patu, ma maunga ma vanu o Leauanae i Taimi o mawai. A le aso ma le Taimi e whaonga haina ai lo soifua ma lo wola. Le a whaasavali i tātou e le rii. I mea le lei o Leauanae le nei. Le tātou sa o loto mai le popole ma le atua tuale. Tātou te leto e sāba vali mea matui-tui. Ma whaafati a tā mai o Leauanae tuai. Le ala wa ala langa tangata i le ri. Te tonu sa matua vai le asini a o iai ma whaonga e tangata i le whitaura inga o ala. Sa whaima mea ulangia. O mea e pō ma mea sasa. Sa lafo iei upu, sa lafo iei tala. A le aso ma le Taimi na whaonga i e Yesu. Le ua whaalongo le asini i le leo ese. Wa ala langa tangata. Sa vai la le asini le rolangi. A le Taimi ma le aso na whaonga i Yesu wa avea le ala langa o tangata i a Yesu. Te tonu sa whaatupu malosi ia le asini i le aso lea.
o ani ona vai, o ani ona tinga, a o i le lalolangi. Le aso ma le taimi, na whaaungai Iesu lo na ola. Wa ia maua le malosi e savali ai. Aisia, ale wa savali i lunga o mea lele. Wale toi tu ia le vai i se maa. Wale toi tui ni mea matui tui. A ua ia whaalongo i le leo le lei. Wa ala langa tangata. E ui ala o tangata ia ala langa ona o Yesu. Ai sa whaatupu malosi le asini le asoe. E la whamei le tala le tusina ua tau nuu i lunga le mau. Ana oso ese lea. O Yesu mai le asini. Te tonga isa manatu le asini ai o ia lea ua ala langa i ai tangata. Ai o ia lea. A le taimi na fio ese ai Yesu malu ese. Anga Yesu i le manu manu. Ai tutu le asini i fafo. Nei loe le asini le ai le o ia. Te lopo le alo tatu tomu fai e whaale lei tatou. O le afo i lo tatou wata mai ma lo tatou wiloa. A le ai Yesu ma le o langa o tangata. Na sa o le tala Paulo. Fai mai Paulo pei ale su me palo tangitangi ma mea ta alili. Na le pa o a wale ise mea. Le la walu Yesu ni maru ai tu le asini fafo. Te lo le fito a mau manatu le asini le ai le oa. O le tangata le sai lunga wa. E ngata alo tatou le lei. Ma le amana ia. Ma lo tatou wola isi o langa manuia. Ina o tatou fai Filifiliga whaatasi ma le atua. A o le taimi ai le ai le atua i lo soifua ma lo ora. O te teitonga taipea o le asini. Tulou. Walu ese le tau waloa. Walu ese le amana ia. Ai sau le amusia malpangatia. Fa meilo fa metalanga al tuspa ia. Ona halu le Yesu i tono le manu. Te tongo se mea ese lea na iloa e leri. O le alanga le saifafa. Sa ala langa i tangata. E lua leo. Fa mai o sana i le alo tavita. Ia manuia le o le afio mai. E malanga la Yesu te tono le maluma. Fa mai le tala le tuspai. O le mea mua ia i loa te tono le maluma. O lau tupe. O lau la te tono le maluma. Ua tumu i tupe. Lua. O to tono le manu. O lau whaatau ai lupe. E lua langa ngana ia e whaongai fafo. E le ngata o le osana. A ia manuia le o le amaliu mai. Whaafitaila. O le ua maliu mai Yesu. E alu e sila i mea lait tonu. O tangata umai e ala langa i fafo. O tangata fiola. O tangata walato mana o mia Yesu. A wale aiso lato wawa noa i to tonu al manu. A whaamatala le ngangana le i fafo.
Whamai o sana o lono winga. Iesu alofa mai. O le singa ngana whamai ia manuia. Leo le amaliu mai. O lono winga. O le ufa yatu Iesu maniu mai. Ua mātou fiaola. A fia o mai Iesu o mātou mana o mia le Sosene. O fafola o le maru le ala langa i tangata. Inga ngana i e lua po o leo i e lua. Maliu mai Iesu o mātou fiaola. Maliu mai Iesu o mātou mana o mia le Sosene. Aisia. Whamai le tuspai. E alatu Iesu i le maru. Watumu le lau. Lai tutonu le maru. Watumu i tupe. Lua. Le ngata o tupe a o lupe. Wa fai fe fata wa inga i tutonu o le maru. O le ala i fafore e ka le si ala langa i le atua. Ala i tutonu le au teita i lotu. Ele o i loa la e teita i lotu. Le mea le tupu i le ka le si ai fafa. E fia la i tutonu ua ala i ai tupe. Ale mate la ina le ka le si ai fafa. Wa tomu le lotu i tupe. Ai fa mai wa fa tau fo i marupe. Te sila fia o le ata o le lupe o le ata lea o le nganga pa ia. Wa fa tau i tangata ia le lupe wa fa tau o le alo no winga. Wa le te mena o mia le lupe i tutonu o le kalesia. Wa le te mena o mia ia le nganga pa ia i tutonu o le kalesia. E tele loa tupe. Le te mena o mia le atua. Ale fa mekta la tuspa ia. O lau o atumu i tupe. Wa fisu iai. Le ngata o tupe a o le lupe. Le te mena o mia. Ia le nganga pa ia o le tua i tutonu e kalesia. Tele loa tupe. Le toi mena o mia Iesu. Le toi mena o mia le atua. Le toi mena o mia le nganga pa ia. Wa tae alunga me fai aisia. Ale wa tele le oa me le tamau ainga. Ale au fai lotu le na maua i tutonu o le maru. Ele kupole la le au fai lotu. So how we know that? Whawhewhea o na tātou loa. Tātou te loa i tangata i ala langa i whawha. Tangata i whawha. O tangata o matua mātitiwa. E mafua mai tutonu. Ale whamekta la tuspai o latou ofu sa whaonga. They have nothing in their hand to keep. Wale ima se mei fafo. Latou te avea i le li. Ai whaaftai ono lo latou anganga. Ma lo latou nau i le malanga Iesu o talai ai o latou ofu. Oisi wale ima ni mea. Mai wala tau sala i la lala au. E fōlinga mai ei o matuale ai mani mea i o la tau lima. Aisha. Ala wei te tonu umar manu. Ala o fai el pisi nisi ala wali ile te tonu le manu. Ale o ile kane si ai fafo.
Fe mai mo le mau le tusi pa ia ina ua tau nuu Iesu i tutonu le malu. Fa mai lana fitalenga. O le fale ni nei. Ele o se fale e la unga ai tupe. Roringa i fōringa mai ua tele tupe. Ua tumu i lau wana o tupe. Aisha. Ile hata fale mafau e fōringa mai. Ua ala na tele tupe. Wale se taimi e la unga ai Yesu. Wale se taimi e la unga ai whaoritanga. A wana o taimi e la unga ai tupe. Yala le wale na tele tupe. O le mea e li lifa iai lo tātou wola au ona. O le mea fo le nā tātou te vaia ua fua mai. A lea e fua mai tutono o le manu. Ai le ngate le fa me ua whaatau lupe o lona winga. Wa le toi mana umia. Le toi mana umia le atua le mana umia Yesu le mana umia le nganga paia. Ai whaaftai ina ua maliu Yesu i tutono o le manu fa mai ua ia fuli lalo ia laulau. Laulau sa tumu i tupe. Ni ngata lea o e na whatau lupe. Whetalai Yesu o le fale nene. O le fale titalo. Tangata umaia le ala langa fiaola i fafo. O tangata nai mina o mia i tutono o le fale lea. Tātou te loa i le unga ngā luenga Yesu fa mai ua au mai iai o e pipili, o e mamai, o e tāwaso, so se tu ai ngā mai. Ua wha malo lo i tutono o le whane. Wha aftai ia Yesu i lana malanga wha tupu i Jerusalema. Wha mai le tala i tūsipa ia. Na sila ai Yesu i te tono o le maru. Na apa leo Yesu i le mai atu aiti. Mai ua ia sasa ai ia i lātou. O ai leo o sasa. Sasa le au whailotu. E ese le mafuanga na whau i le whane. Ese mea le au whailotu le ua whai te tono o le whane. O fai pisi nisi le fale o le atua. Mai ua ia sasa ia i lantou i le mai atua iti. E mi ufa amatala i le tu ai ngā maia. Tino a oina tulo ina whaongai se sisela au te le fo i le e sasa ai seisi. E te whaai i rona tino ua whapena o na huno oa pe e ali mai whafo le manua. Ai a oina whao ngā se mea tuaiti po se mai le whao ngā e tuspa ia wha mai, wha matala wha mai o le sasa po le mai a tuaiti. Masanina whao ngai nei mātua i aso i la au fo i leo le mautofu. A ola ina whao ngāli la au le nā po le la au una e sasa i le tamititi. E te tau le vai i se manua. A te loa oi a oina e la vea i la au lea. Po le mai ale whamatala e tuspa ia o le mai atu aiti. O le maa losi o le la au lea a la vea ai fafo. E te whaalongo e o i te tonu.
asa sala tangata i pe tai se la au te le na o fafua e ngata ai lona malosi a anga vea le tangata i le mai atua iti e le ngata o fafo ai longo ti ngā i tutonu le ala o mana o Yesu se i whaelo atu le au whailotu o le fale o le atua o le fale la hunga ai lana upu o le fale fofo ai manua o le fale whaola i nai o le ala le Taimi o le ale umi aia o wina i tātou i Yesu i lana upu a tātou le ngā uai sos tangata e au fia ai ma le au whailotu o le winga leo le mai atu eti le peona u whaamitalaina o le la au te lena au fafu a le mai atu eti lena whaau ngā e Yesu e yailo na unga yailo na taunu unga ale ngā wai li tangata a o sasa e le atua ma o wai e le atua e lana upu o le ata o le mai atua iti a mosu la le tangata e ngā wai maustai o lona taunu unga o le afi e whāpua le loloto le nao le mai alea na sasa i Yesu ia le au whailotu le kalesia umale na alalanga i fafu aina pau ai o tangata sai tutonu o le malumanu na o tangata e pūlea mea ia ar mesili ni tau o whaftai ia Yesu malana o onga ai le yo na toi Taimi maa ngatu i le sato o le fina ngalo o le atua e ala ilo na ano ina ia whaola ina le lalulangi ele o le ata o mea o le tino o le nei o le tala le leia le atua ele o le oa ma le tamau aia o le tala le leia le atua ele o le titele o mea tātou te whaia whaamautu mea o le olanga le nei le o le fina ngalo o le atua o le tā pena o le tangata whaalianganga ma sau nia le ola whaalianganga o le tangata ina ia talia ia sue whai maa le ima whaola o le ala i le ola i whamau wa mai le tala tā vita le atua wa urua te le ofi le lorolangi ni nei o ani mea tātou te tau maani nao ma tātou tau mwhai e whamau tū ma whamaa nei o le olanga le nei ale fa metus pa ia le ofi ia le tu afa ia le ofi le tu ile rolangi o ani mea tātou tau mwhai e wha ofi ia le tu pe afa ia le ofi le tu ile rolangi ai fai mai lana au na au i loa le atua fai mai Paulo le au soi o te whailo atu i a te uto le au pele o tō tino o le manu manu o le atua a fio mai le atua e fua moa mea o le olanga ni nei e le se whaitonga le atua i mea o le olanga ni nei wha fio n tātou loa e le tusi a Mataio o whaelo e lau so i a Yesu le tele o mea whale te tele le mata o fie wha mai Yesu e te lo auto e eile aso e solo uma i lalo mena whaftai le tua e mea o tātou whaia a o le whaole tanga o le mea sili nana tā ua whaole ina luanganga ma luanganga o le tāpenanga le nao le olanga le nei o le saunia o lo soi fua malaona i le langi ma le ola e whaua
le o tele noa e le anga mea o lau tātou whaia. E le mea o tātou whaia. Vi ia le li. A le me sili ne tā ualo ma na o ai le atua. O le tā pena o lau soifua ma lau wola whaalianganga. Le waharu le malanga i Yesu i Jerusalema. Wo i ona toi Taimi. Wo ia sila i le manumanu. Wo ia i loa mea lai whaia ni manumanu. Vai beili whetalainga i Yesu. O le whale le nene. Wo auto whaia. O le whale whaia i te talo. O le whale e tā pena ai ma o ai le whaolatanga. Sau ni ai lo soifua ma lo wala. Sa moa ma le au whaafonga ni le yasu. O ani e tātou whainga Filifiliga e whai. Filifili ma le atua. So se Taimi tātou te Filifili ai ma le atua. E manuia. Te tono le au whai lotu lena te tono le maruan. Walatou Filifili ia le tupe, ai whātau ese ia le lupe. A le alau Filifiliga. Filifili le lupe o le ata o le anganga pa ia. Mai e sua le awafio le langi e o wina mai le Sosene. O lona anganga pa ia. E tau o lua ma o tau i mea uma te fisili iai e te tala noa iai. O ani e tātou whainga Filifiliga. Fisili i le atua. Mai e sua le anganga pa ia e tau o lua ma o tau i mea uma. O le ale fōlau ngolo o tātou fōlau ai. Ni mea o leo langa le nei o loo noa tia ai o tātou soifuanga. E tasi ale awala e tasi fo i le tali. Fa mai le alanga i latu oe sai fafo. O sana o lono winga. Lord save us. Le alanga lono lua Yesu e maliu mai. A hoi na maliu mai Yesu i lo soi fua malawola. It's only him he can save us. Na uia na te whaolaina i tato. A whai wa silenga tutonu o le manumanu. O whea e te alanga ai i le atua. O whea olo i eilo Taimi panga noa e te alanga ai i le atua e alofa mai. Po te tonu o lo whale, po te tonu o lau ta'avale, po te tonu o lau ngānuenga, po whea lava le mea tātou te vala awai i le atua. Ka mai le tala tus pa ia le tuai mai o ia na te whaafonga. E tali o tātou manaonga. O le unga ne nāu por kalami ni ne yasu. Filifili fatasi male atua. Ele o tangata tātou te whanau ai. Pe a whai ele tonu whaai unga e whai. Ai fisili i le atua. O afo ini meo le o langale nei o lo e soi fua ma o wolai. O ni a tātou whenga Filifiliga ua mao luma o na whai. Fisili i le atua. Po le hale whale tonu le soi fuanga le nei ma le tātou savalinga o lona whiringano. Ina i tātou fisili i le atua.
E le o na nafi e le o tae au. A o le aso le nei. Fe mai Yeremia, ta upe tosu matolu fe upe tolu mai Yeremia vala au mai ia te au. Ona o tali atu lea. O le ale Taimi o lau vala. Tae au au lia fiafi po le tūlua o po mau. E te vala au ai i le atua. E tali mai o ia. Whamanuia le atua e lau whaafonga anga Samoa. O a whaini fiseta inga o le o langa le nei o lo e soi fua ma uana. O Yesu o le tali. O e mena o mia foi. E talia Yesu o le ala i ola e whaavava. Ta talo whaatasi mau le nei vaenga o le aso. O lau lava le te talo. Vala a wina ai Yesu e a fio mai na te teita ina o tātou mola. E le ai se tau. Tangata ia sa alalanga i fafu. Wa umala tau tupe i tutonu. Wa no nofo ai le au fai tau tupe. Ai tuli mai fafu le ekalesia fiaola. Ai uti whaafitai na lātou alalanga ia Yesu. Ele i vale a se tali mai lele. O a fo ini mea o tātou le maua le o langa le me. Ai wha oa ina e le atua lofina ngalo malo loto. I le tele o lona sosia malone tamau aina. Tala tu spaya se ale o ngai di tangata na te maua le loro langi uma ai whano ai lona ora. O a mea o leo langa ni o tātou maua. E au noa ma le atua. E whano ai lo soi fua mano bona. Tala tu spaya o ia o le tali. Tāti talo li nei vaenga le aso whaafitai Yesu. Wa o iloa o a o le tangata sana. Ai o te mana o mia oe. E te fisoso ani mai. Whaamangano mai i atia. Whai mai e oe le atua o fuafuanga. Ina ia manuia lo ora. Tala ina atu lo loto i ati oe. E te a fio mai ia. Ia fio tuma wai. Whai a se loto fau moa. Ina ia manuia le taunu unga o lo ora. Whaafitai Yesu wa e te tala le langi ma le ola e whaamua. Amene. Whaafitai Yesu le nei yaso. O ai lato uma o le awa noe whaafonga mai ai le nei por kalame. O ai o mai. O ai foi o sei tia. No a tia e pei o le asini na e whaamatala ina i lau upu. O vala au le nei yaso i le mano lo nganga pa i le ese me whainata i ati ai. Te talo o matou sei tianga, o matou whaanoanoanga, o matou popo lenga o leo langa le nei. Ai whaasa o loto i matou. Whao ngā i matou moe. Tā pena ina o matou ola i le aso ma le Taimi e te fia mai ai. Whaamanuia i so o stangata o lo mawale awa noe whaafofonga ai i le nei polkarame. Tu wina le oli i lona loto. Ina ia tā pena ai. Mo le langi e whaava. Whaafitai ono Yesu. Amene. Por kalamine nai ne yaso. Le afu i sau whaafonga anga. Sfamtalanga fo i wale tau tamari. Ia matua atu i atu ai. Ai mangalo so vai vai. Tatu toi whero ai se malama o mo nei por kalame u whai ngoina o le Taimi o le Filifiliga. Manuia le nei yaso. Whaafitai ono Yesu. Amene.